Совет Союзӗн паттӑрне Алексей Моресьева Чӑваш Енре пурӑнакансем пирӗн ентеш тесех йышӑнаҫҫӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче хастарлӑх кӑтартнӑ летчик-истребитель Чӑваш Ен историйӗнче паллӑ йӗр хӑварнӑ. Ҫак йӗре шыраса пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Йӗпреҫ поселокне ҫитрӗ. Алексей Моресьев паттӑр асӑмне упраканӗ Нарспи Васильева. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫлансан Мускаври вӗҫев училищи Йӗпреҫе куҫса килнӗ, каласа парать вӑл. Кунта летчик-истребительсене хатӗрлеме пуҫланӑ. Моресьев чӑваша 43-мӗш ҫулта ҫитнӗ. Ку вӑхӑт тӗлне вӑл вӑрҫӑра аманса икӗ урине те ҫухатнӑ. Унта вӗт-ха вӑрманта ачасем тупнӑ. Ӑна колхоз ялти халӑхсем пӑхнӑ. Унтан госпитале ӑсатнӑ. Пӗлмен ҫын вӑл протезпа утнине тавҫӑрта та илес ҫук. Йӗпреҫе килсен Моресьев протезсемпе вӗҫме вӗренет. Атӑ-маҫтӑрӗ ун валли ятарлӑ пушмаксем хатӗрлесе панӑ. Ҫакӑн пек меслетпе Алексей Моресьев пӗррехинче сывлӑшра тӑшманӑн икӗ истребительне тӗп тунӑ, икӗ совет летчикӗн пурнӑҫне ҫӑлса хӑварнӑ. Ҫакӑншӑн вӑл Совет Союзӗн Паттӑрӗ ята тивӗҫнӗ. Алексей Моресьев пирки Борис Полевой хӑйӗн кӗнекинче каласа кӑтартнӑ. Ӑна Агаковпа Артемьев 50-мӗш ҫултах чӑвашла куҫарса пичетлесе кӑларнӑ. Чӑн-чӑн этем ҫинчен ҫырнӑ повеҫре Совет Союзӗн паттӑрӗ Мересьев лейтенант кунта унӑн хушаматне кӑштах улӑштарнӑ. Нарспи Васильева Моресьевпа вӑрҫӑ вӗҫленсен паллашнӑ. Мускава учительсен съездне кайсан Совет Союзӗн паттӑрӗпе тӗл пулма тӗллев лартнӑ вӑл. Хӗрарӑм Йӗпреҫрен пулнине пӗлсен Алексей Петрович ӑна черетсӗрех йышӑннӑ-мӗн. Йӗпреҫ ҫыннисем ҫинчен ыйтать. Йӗпреҫӗн ачасен детдом ачисем ҫинчен ыйтать. Кунта вӑл пулнӑ чуне кунта детский дом пулнӑ, а вӑл детский домра пулнӑ. Ачасемпе тӗл пулнӑ. Вӗсем ҫинчен ыйтать. Йӗпреҫ халӑхсем ҫинчен ыйтать, Йӗпреҫ ҫинчен ыйтать, тӑрӑшшӗпе Йӗпреҫ ҫинчен ыйтать. Эп калап, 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 вӑл татах ытать, калап, калап. А унта вӗт-ха тата 100 ытла ҫын кӗтсе лараҫ. Нумай ҫул Нарспи Васильева Моресьев пирки материалсем пуҫтарнӑ. Чӑваша килме шантарнӑччӗ Алексей Петрович, килеймерӗ. Тунсӑхлӑн калаҫӑва пӗтӗмлетрӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Алина Шамбулина, Екатерина Куприна, Сергей Рябчиков, Андрей Спиридонов.